319,406. 1,319,000. The voters of any country, just like a woman, dey fall for their leader based on the promise wey e kin gi to dem. Inside Sierra Leone, 2018, 51.8% of the population bin fall for retired Brigadier Julius Maada Bio. I hereby certify that Bio Julius Maada, having polled 1,319,406, 1,319,406 of the valid votes cast in the 31st March 2018 presidential election runoff, has been duly elected President of the Republic of Sierra Leone. Dis na bikɔs i prɔmis dɛn se i go ebul fɔ tek kia ɔf dɛn bɛlɛ, we dɛn bin de kɔl bred ɛn bɔta. What is now abundantly clear is that the 10 years of APC misrule and economic mismanagement has definitely created considerable suffering for the people of this country. From Kamakwie to Pujehun, from Kono to Freetown and everywhere, people are suffering under the weight of corruption and the mismanagement of the All People's Congress. I have seen it at first hand, from Falaba to Kenema and from Kailahun to Port Loko, the people want change. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. Bɔt 100 dez we in nem chenj frɔm ɔpozishɔn lida to di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, Mohamed Kamarainba Mansaray bin rimaynd Prɛsidɛnt Bio se di pipul dɛn de anxiously de wet fɔ di chenj we i bin prɔmis dɛn. The people are impatient and they want deliverables. They want to see tangible things. And I know he's a listening opposition, because as a president, I don't know. But honestly, President Maada Bio then listens. I remember when we had a discussion, he followed through the media, he followed through events, what's going on. But maybe because he's a president now, he listens to bad advices. But he's completely failed. Bɔt jɔs afta dis rimaynda, di chif minista naw, we bay dɛn na bin di faynans minista, bin tɛl wi se da chenj we dɛn bin prɔmis fɔ bred ɛn bɔta nɔ go pɔsibul izili. Sierra Leonean go to bed, not go to bed hungry. I mean, it's going to be difficult. It's not an easy situation, even after my time. Even three, four finance ministers coming after me nɔ go dɔn mit ɔp the bread and butter issue. It's going to be with us for some time to come. Poverty has been with us for some time. Poverty is still here. Poverty will continue. So yu gri naw se... But wi determined as a government, as I bin se, to reduce the poverty. So wi nɛva tɛl se wi de sɔlv poverty. So yu dɔn gri naw se di realities dɛn difrɛn frɔm wetin pɔsin de si we de. Of course, I'm always conscious of that. And Mr. Pitejo, I nɛva se a de kam eliminate poverty. A se a de ridyus pɔvati. All right. So, misinterpretation, a jɔs not am dɔŋ. Bred ɛn bɔta, we yu bin de tɔk kampen tɛm. Wetin yu bin min we yu se bred ɛn bɔta? Bikɔs frɔm wetin yu dɔn tɛl mi dis mɔnin, na dat we yu inkris ticha salari, gi mɔ wok to pipul, dat de na bred ɛn bɔta yu dɔn put fɔ dɛn. Bɔt frɔm di ɔdinari man, in yon dɛfinishɔn ɔf bred ɛn bɔta difrɛn. So in dat yu kampen, wetin yu bin min bay bred ɛn bɔta we mek i lɛk yu gi mɔ wok to pipul, di sitizin nɔ tink se bred ɛn bɔta de na dɛn tebul? Na livelihood, we man nɔ gɛt sɔntin fɔ it, yu nɔ gɛt bred ɛn bɔta o. No matter amount of economics, yu nɔ de ɔndastand. No, no, really, it's pathetic. It's understandable. Bɔt we di de i apin fɔ da man de tide, i ebul gɛt smɔl tin we i de it. Dat de na di happiest man, di bred ɛn bɔta dɔn de. But what we are really, as a government, you care about, you want people to get predictable source of livelihood. You want people to determine, you know, your next meal should not be by chance. Yu nɔ ivin no wɛn nɛks yu de gɛt meal. Bɔt i nɔ bin tap de o. Dis gɔvmɛnt bin mek wi biliv se di las gɔvmɛnt tif ɛvritin ɛn dɛn nɔ lɛf natin insay di kɔntri in akawnt. Dɛn bin semweso se di las gɔvmɛnt lɛf di pipul pan siriɔs sɔfanɛs as di infleshɔn bin rili ay na di kɔntri. Bɔt ɔmɔs na di infleshɔn we di las gɔvmɛnt bin lɛf di kɔntri into? But I can tell him on TV, okay, that the Ministry of Finance and the Minister Jacob Mustapha has done extremely well. I can give you figures, and that's what I've been doing. That we met inflation at 15.7%. We meet inflation hovering around 18, 17, 17, 18. We bring am come. But if it were not for this international economic crisis, up to 9%, single digit inflation. Wɛl, i nɔ tu klia ɔf wetin na di pasɛntej we di infleshɔn bin de di tɛm we dis gɔvmɛnt tek ova. Bɔt as yu yɛri, dɛn bost se dɛn bring am kam dɔŋ to wan dijit we na 9%. Di infleshɔn dɔn kɔmɔt frɔm 9% as di gɔvmɛnt bin se, ɛn naw de ova 24%. Dis min se tin rili tranga na di kɔntri fɔ pipul. Bifo Julius Maada Bio tek ova di sit as prɛsidɛnt, i bin tɔk bɔt prays kɔntrol ɛn pɔynt finga pan di las gɔvmɛnt se dɛn pɔnish di pipul as dɛn mit di rɛs 60,000 ɛn dɛn lɛf am 200,000. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. Bɔt as wi de tɔk so, di rɛs na 500,000 fɔ bag. Where the salary is not increased, the economy bin already dey struggle before COVID-19. Pipul, di kɔmɔn man bin dɔn de kɔmplen ɔlrɛdi se adship de. Ɛn sɔm stɔdi we dɛn du las ia Mach, dis so-called, dis grup, Afrobarometer, dɛn bin dɔn sho se we dɛn sɔve ova 3,000 pipul na dis kɔntri, fɔ se ɔlrɛdi bay Mach 2020, di kɔmɔn man bin dɔn bigin kɔmplen se tin tranga. 85% ɔf di pipul dɛn we dɛn tɔk to se di ikɔnɔmi nɔ de go na di rayt dirɛkshɔn. Dɛn ɔlso sho se bɔku pipul de go ledɔm ɔngri. Dat ɔnga ɛn fud insikyɔriti, fɔ se pipul nɔ de ebul it wɛl fɔ di de, dɛn bin dɔn sho se, in fakt, na di nɔmba wan prɔblɛm na di kɔntri. So yu kin imajin naw wit di coronavirus disease, di ristrikshɔns, di ɔda prɔblɛm dɛn we de intanashɔnali, tin dɔn rili tranga. Ɛn ɔlso wi dɔn si se di ikɔnɔmi, yɛs, dɛn se i de gro naw 3, 3.5%, bɔt da grot de nɔ de go dɔŋ to di kɔmɔn man. Yu no, yutman de kɔmplen bɔt jɔbs, tin dɛn dɔn dia na makit. A no se wi go gɛt fɔ tɔk bɔt dat de smɔl, bikɔs yu ɛn yu kɔlig dɛn, a no se una dɔn go insay dɛn makit dɛn bak, we una de du ɛvri mɔnt, fɔ tɔk to kɔmɔn man, ɛn frɔm wetin a si una rayt, tin rili tranga na di kɔntri. So wetin yu fil se na di rut kɔzis ɔf sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya? Wɛl, ɔf kɔs, na di gɔvmɛnt rispɔnsibul fɔ impruv wi layf. Wɛn wi ɔl bin de kɔmpit fɔ gɔvan dis kɔntri, wi prɔmis di pipul dɛn se if wi de in chaj, ich ɔf wi, se wi go impruv di layf ɔf di pipul. So nɔmba wan, ɔf kɔs, gɔvmɛnt gɛt a big rispɔnsibiliti. Na dɛn yon jɔb fɔ impruv di ikɔnɔmi, na dɛn jɔb fɔ atrakt invɛstmɛnt dɛn fɔ kam, na dɛn jɔb fɔ mek shɔ se dɛn manej di ikɔnɔmi so wɛl dat kɔmɔn man go ebul gɛt in bred ɛn bɔta ɛn in layvlihud. So dɛn dɔn de tray, bɔt as wi kin se, dɛn ɛfɔt nɔ de yild inɔf fɔ lɛ man in layf bɛtɛ. Mi biliv se di gɔvmɛnt de spɛn tumɔch pan ɔda tin dɛn we dɛn nɔ fɔ spɛn tumɔch pan. Dɛn dɔn du wɛl se dɛn de kɔlɛkt mɔ mɔni. Wi ɔl gladi di single treasury account de. Na wi ɔl na palimɛnt pas am. Bɔt wi si dɛn de spɛn mɔni na say dɛn we sɔntɛm dɛn mɔni dɛn de, if dɛn bin ol am, dɛn bin fɔ put am na bɛtɛ say we go mek di ikɔnɔmi gro ivin fasta, pipul dɛn gɛt jɔbs, ɔ at list di prays ayks dɛn nɔ so ay. Ɛn ɔf kɔs, sins di gɔvmɛnt dɔn kam, wi dɔn si se pɛtrol prays dɔn go ɔp sɛvral tayms. Ɛn da wan de, ɔf kɔs, impakt di prays ɔf ɛvritin. Di las wan we dɛn du na abawt 30% Prays inkris dɔn de sins we dɛn kam wit di petroleum products. So times are hard. Na dat a go tɛl yu, wi we de go ɔplayn na wi kɔnstityuɛnsi dɛn, wi de si am. Wi de go sɔntɛm dɛn na dɛn ataya bes, wi de yɛri di grɔmbul. Bɔt apat frɔm dat, statistics mata, ɛn na dat una dɔn du. If wi luk sɔm ɔf am, rɛs frɔm 235,000 to 360,000 fɔ bag. If yu luk paynt ɔyl, kukin ɔyl, frɔm 3,500 to 6,000. If yu luk rɛs pa kɔp, frɔm 1,200 to 2,000. Di wan we it mi ebi dɛn dez ya we a aks sɔmbɔdi, i se, "Pa," i se, "di kɔp pɛpɛ frɔm 700 to 4,000." So we yu luk am, way a chuz dɛn kɔmɔditi dɛn? Na dɛn tin dɛn de man de go ɛvride, i go bay na makit, kam kuk. Sɔm man de kukin wan kɔp rɛs plɔs ɔl dis, na in di ol famili, fayv, siks pipul de it. So we dɛn prays ya bigin jomp so, i min se di pɔvati ad. Ɛn yɛs, dɛn dɔn rez salaries ɔf pipul, bɔt i nɔ de kip pes wit di price inflation ɔf dɛn basic essential commodities ya. So times are hard. So, basically, di prɛsidɛnt de klɔk 3 ia naw. Aw yu fil se, aw yu go ebul fɔ evaluate am? Wi gɛt fɔ du a lot of check naw of the manifesto promises. Na di rayt tɛm dis fɔ du am. Lɛ wi put on record se, especially wi yon pati, wi rili gi di gɔvmɛnt di benefit of the doubt for the first 2 years. You know that. Constructive engagement. Bɔt rayt naw, a fil se sɔm say dɛn de we dɛn rili gɛt fɔ pe atɛnshɔn, we nɔ de du wɛl. Wi si kraym de go ɔp heavily na dis kɔntri. Ɛvri de wi de yɛri bɔt difrɛn kayn tif. In fact, we a go na Bo, you know, about a couple of months ago, yu no se a de go de regularly, mi in-law dɛn de de. Dɛn de tɔk bɔt Nanette. Se i tan lɛk se di kɔfyu na fɔ opin do fɔ tifman dɛn. Wi no se na Freetown, bɔku neighborhood dɛn, a gɛt pipul dɛn we a no we dɛn dɔn hansɔp Nanette na dɛn os, klia dɛn. So ivin during da kɔfyu tɛm, so di kraym de go ɔp. Wi no se ɔlso, ivin tɛnshɔn. Dɛn yɛstade a go na a program we dɛn de ɔlso sho violence against women. I de on the rise. Yɛstade wi shɔk we dɛn de prizɛnt dis ripɔt to wi. Na sɔm NGO dɛn ɛn Westminster Foundation we de ɛp palimɛnt, na dɛn prizɛnt dis infɔmeshɔn to wi yɛstade. So yu si violence against women sɛf de rayz, ivin do wi dɔn pas tɔf lɔ. Ɛn we yu si dɛn tin dɛn na sosayti, yu no se na ayda tɛnshɔn dɔn de. So sɔm man de kam de pul am pan in pikin ɛn in wɛf dɛn na os bikɔs tin tranga ɔ sɔntɛm jɔb sityueshɔn nɔ rayt. Wi ɔlso si se di maynin sɛktɔ prɔblɛm stil de. Wi no se naw di kɔntri gɛt big kes na England, we so fa di jɔjmɛnt dɛn we wi de si pan dɛn kes dɛn de wit SL Mining, dɛn jɔs de rul agens di gɔvmɛnt. If dan de di kes dɔn, i go kɔst dis kɔntri bɔku bɔku mɔni. Di maynin sɛktɔ nɔ pik ɔp as fast as gɔvmɛnt bin de se na ɔl dɛn bɔjɛt spichis. So da maynin sɛktɔ, wi nɔ si muvmɛnt de yet. Wi nɔ si wetin wi kɔl foreign direct investment de kam in. Ɛvri kɔntri nid wetin wi kɔl FDI, foreign direct investment. I fayn lɛ pipul bring mɔni to una kɔntri fɔ kam invɛst. Bɔt wi nɔ si i de kam, which means sɔntɛm kɔnfidɛns nɔ de, which means dɛn wɔri. So dɛn nɔ wilin fɔ bring big mɔni kam. Ɛn yu nid fɔ lɛ pipul dɛn bring mɔni so i go de na una bank ɔ dɛn de kriet jɔbs, di ikɔnɔmi de bum. Wi nɔ si dɛn big invɛstmɛnt dɛn de kam in. Wi si ɔlso di gɔvmɛnt de tray fɔ du too many things. Ɔltɛm naw, di ɔda de, mi ɛn wan man de tɔk, wi se dis na gɔvmɛnt we na lɔnchin, lɔnchin, lɔnchin. Ɛvri mɔnt, dɛn de lɔnch sɔntin. Ɛvri mɔnt dɛn lɔnch. A se, wait a minute. Nɔto mɔni dɛn jɔs de skata, skata so? We yu du dat, yɛs, i gud fɔ lɛ di pipul dɛn gladi se, e, sɔntin de kam. Bɔt sustainability nɔ de. Di prɔjɛkt dɛn nɔ de muv. So sɔm dɛn tin dɛn de bɔt di economic policy, a se, what are they thinking? Ɛn wi dɔn de wɔn se nɔ ovaspɛnd, nɔ aya mɔ pipul we yu nɔ ebul pe di wan dɛn we sidɔm. I nɔ mek sɛns. I nɔ mek no management or economic sense to me. Bɔt naw wi no se yu go advays te dɛn se, a, i dɔn tɔk in yon. Wɛl, mi jɔs no se we yu go rawnd di kɔntri, yu chɛk, pipul de strɔgul, di ikɔnɔmi nɔ de muv. Ɛn a op se dɛn go rialayz se dɛn ikɔnɔmik prɔblɛm dɛn de, i de kɔz soshal prɔblɛms. Yɛ, i de kɔz criminality. Bikɔs pipul de strɔgul, dɛn de luk fɔ bred ɛn bɔta, dɛn nɔ de gɛt am. Yɛ, lastly, Dr. Yumkella, pipul dɛn we go de wach wi naw ɔ ayda lisin wi, go de se, yu na figɔ na di kɔntri rayt naw. Wi want yu mek yu yuz dis midiɔm fɔ tɔk to di gɔvmɛnt fɔ di pipul dɛn of Sierra Leone? Mi go se to di gɔvmɛnt, na fɔ riflɛkt naw. Yu dɔn du 3 ia, genuine assessment ɔf usay yu tinap. Free quality education, di kwaliti de? Wi si recently di skandal dɛn wit Mr. Sannoh and so on. Da de dɛn na dɛn bin de na redio de hala hala for how many years on education, na dɛn bin de gɛt di kɔntrakt dɛn. We a yɛri wetin dɛn se, a se, so wi bin rayt. We about a month ago, a se, una du a complete assessment of free quality education. I de go na di rayt dayrɛkshɔn, i nɔ de go. Na di sem wit di ikɔnɔmi. Wan ɔf di femus man dɛn na dis wɔl, physicist, i se, if yu de du di sem tin di sem we ɔl di tɛm, chenj nɔ de kam. Lɛ dɛn sidɔm bak, luk dis ikɔnɔmi. Yɛs, dɛn dɔn du a nɔmba ɔf tin dɛn we World Bank tɛl dɛn, yɛs. Bɔt sɔntɛm dɛn de afta dat, di gɔvmɛnt sɛf fɔ gɛt a strategy fɔ mek tins bum. Mi nɔ si di muvmɛnt yet. Ivin wi yon domestic investors, dɛn de fred fɔ put mɔni. Yɛs, dɛn de bay ɛn sɛl. Bɔt fɔ put rial mɔni fɔ lɛ di ikɔnɔmi muv, a nɔ si pipul de du da kayn big tin. So dɛn fɔ tek tɛm fɔ luk. Nɔmba 3, dɛn sɔve dɛn we dɛn bin de du, we wi ɔl we de kampen, wi bin de yuz. I nɔ fayn lɛ pɔsin yu de na gɔvmɛnt naw, we dɛn sɔve dɛn de kɔmɔt, dɛn nɔ fayn, yu vɛks. Yɛ? Yu fɔ tek am wit gud fet ɛn luk. Nɔmba 1, wi de yɛri di pipul dɛn de se wi kɔrɔpt. Dɛn se kɔrɔpshɔn, i dɔn pas mak. Wɛl, wan ɔf di tin dɛn we wi bin se wi de kam fɛt nɔto na kɔrɔpshɔn. Akɔdin to wetin wi de si naw, kɔrɔpshɔn de ɔlsay, ɛn sɔm dɛn de na bigman kɔrɔpshɔn. So pipul wɔri bɔt dat. Ɛn as lɔng as dat de go, kɔnfidɛns nɔ de de. Wetman, i de ol in mɔni bak, se dɛn nɔ soba. Yɛ? Wi de si ɔlso di sɔve dɛn de se di ad tayms i dip. Bikɔs wetin kin bi na pawa, we yu dɔn de na pawa, pipul de tɛl yu se ɛvritin gud, bɔt nɔ mɛn dat de, na grɔmbul nɔmɔ dɛn de grɔmbul. Nɔ. Sɔntɛm dɛn de go biyɔn yu sakul ɛn aks pipul dɛn se, "Rili, tɛl mi bɔt aw." Ambolem una kushe ɛn una adu. Wi dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tins we de apin na wi yon swit ya Salon. Na in na wi yon. Wo, wi yad. Ɛniwe, a tink dis na ambush program. Wi jɔs want fɔ kam du am kwik kwik wan ɛn aks a very simple question to yu. Yu dɔn yɛri, ɔf kɔs, wetin ɛn wetin dɔn de go ɔn. Yu dɔn yɛri frɔm di Kandeh Kolleh Yumkella, yu no, aw di gɔvmɛnt de pafɔm, aw kɔrɔpshɔn de, aw tins difikɔlt. Yu no, bɔt pɔlitishan kin ɔlwez bi pɔlitishan. I nɔ mata wetin apin. Ɛn wi gɛt wetin dɛn kɔl, yu no, constructive criticism. I nɔ min se bikɔs yu na ɔpozishɔn, yɛs, yu fɔ de du wetin nɔmɔ na bad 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 tin. So tide, wetin wi de kam du? Wi yɛri wan wɔd we de go rawnd se, faynali, Kandeh Kolleh Yumkella de diklia fɔ di SLPP. Bɔt dis wan shɔk plɛnti pipul, ɛn sɔm ɔf wi nɔ ivin fɔ no yet ɔ ivin fɔ biliv yet dat, bikɔs dɛn se i jɔs dɔn pul wɔd ɛn di tɛm we i fɔ akchuali, yu no, diklia, i nɔ rich yet. So wi de luk fɔwɔd fɔ si. Bɔt wetin dis nyuz min to yu? Yu fil se na kɔrɛkt tin, ɔ yu fil se i mek di rayt disishɔn, ɔ na di wɔs tin we i dɔn ɛva du? Yu no, dis na di tins dɛn we wi de kam luk at. Bɔt bifo da wan de, lɛ wi tek wisɛf dɔŋ di mɛmori len ɛn si usay dis ol tin bigin. As earlier on in this year, Caretaker Bio bin go na Keerom insay Kambia, usay i bin go prizɛnt wata ɛn kola ɛn tɛl Kandeh Yumkella ɛn in famili se i fɔ ritɔn bak na in famili we na di SLPP, as dɛn nid am badli na di SLPP. Wɛl, lɛ wi wach dis patikyula vidio, usay in ɛn Caretaker Bio, Prince Adin, Kandeh Yumkella ɛn in big brɔda, usay dɛn ɔl bin de togɛda we dɛn de tɔk ɛn wetin Kandeh Kolleh Yumkella bin se. Lɛ wi jɔs rimaynd wisɛf. Mɔni we a dɔn put pantap fɔ kɔl wi brɔda bak. Wi nid am bak om. Na dat mek a kam ya tide. Tru di paramawnt chif. One country, one people. Wɛl, fambul dɛm, Ba Yumkella we bin dɔn day, i dɔn kam bak to layf. Bikɔs una de du pis na ya, Bɔt di mejɔ pis we dɔn apin tide, na fɔ si di tu blɔd brɔdas on the same stage. But more so, the first gentleman of this nation. I dɔn kam tide wit ɔl di tɔk dɛn we dɛn de tɔk. I nɔ lisin to dat. I sho statesmanship and leadership. Na rɛspɛkt, na frɔm Gɔd. Na Gɔd. Di sayn we padɔn mi. Na tru. Ɛn dis chiefdom, dɛn ɔl I mean, wetin apin na Gɔd want se dɛn go bak insay. Ambassador. Thank you, Chief. Wan tin we a bin lɛf biɛn, we a se mi at ful, na fɔ tɛl Gɔd tɛnki ɛn di prɛsidɛnt tɛnki. Wit Dani usay i go dɔŋ tide, a tink i go dɔŋ se usay i go dɔŋ rich. Fɔ mek mi si tide di prɛsidɛnt of this republic, i briŋ di prɛsidɛnsi kam insay Samu, insay kichin. Ɛn nɔto ɔl ɛn chif pikin, i briŋ SLPP gɔvmɛnt insay prɛsidɛnsi, insay kichin. Chif, mi at ful. A no se usay mi na go dɔŋ. A tink yu go dɔn se wi nɔ go rich usay dɛn bin wan rich. Wɛl, dis man, misɛf, a go tɔn mɛsenja. Wetin di pa dɔn du so? A tink i nɔ fɔ gɛt chɔys. As di prɛsidɛnt, i dɔn kam. I nɔ jɔs kam. Put kola, se fɔ gi in brɔda. Se i wan mek Sierra Leone, bɔt i wan ebul. Mi usay mi, a nɔ tink ɛnibɔdi, bikɔs misɛf, a wan kam blu. Bɔt if a no se mi brɔda dɔn de nia in brɔda, dɛn a kin kam sidɔm na kichin na ya. So, mi brɔda, na big big. Yu dɔn kɔntrol di bɔl. Bɔt ya yu nɔ gɛt kɔntrol ova yusɛf. Na di wɔk dat. Ladies and gentlemen, on behalf of Samu, on behalf of wi pipul dɛn, a jɔyn di ɛldas ɛn di paramawnt chif dɛn fɔ wɛlkɔm His Excellency. Wi gladi fɔ we i kam. Wi dɔn sho, if yu si mi na ya, as a kam naw tɛl am. Wan tin we mi no, yu de rɛspɛkt chieftaincy. Wi rɛspɛkt am as the chief of state. Wi rɛspɛkt am as the president of this republic. Mi nɔ go yɛri se prɛsidɛnt de go na mi ples, a nɔ go de. Yu tɛl mi, yu nɔ tɛl mi, a de go de. Bɔt di chif kɔl mi. I se di pa gɛt fɔ kam visit. Mi brɔda kɔl mi, i se di pa de kam visit. Na a se definitely wi gɛt fɔ wɛlkɔm wi prɛsidɛnt na wi ples. Excellency, as a se, a bin gɛt imajɛnsi, bɔt a disayd se tide a mɔs de ya fɔ wɛlkɔm yu. For two reasons. Dis kɔntri fɔ no se pɔlitiks nɔ fɔ bi bay enmity. I impɔtant fɔ wi we na pɔlitishan fɔ sho wi pikin dɛn se wi kin disagri pan pɔlitiks, wi kin de na difrɛn pati, bɔt nɔto fɔ enmity, nɔto fɔ fɛt-fɛt. Wetin du? Wi ɔl want wan kɔntri fɔ lɛ i bɛtɛ. So fɔ kam ya tide, mi na big lida na dis kɔntri. A wan lɛ mi pipul dɛn na Samu ɛn di kɔntri si se wi biliv se wi ɔl gɛt di sem intɛnshɔn. Wi want a bɛtɛ Salon. Ɛn nɔmba 2, wi gɛt fɔ rɛspɛkt di institutions. Mi na institutionalist, na dat a dɔn du fɔ 30 years. We yu gɛt di prɛsidɛnsi, na fɔ di ol kɔntri. If mi nɔ bin kam we prɛsidɛnt de kam visit mi vilej, dɛn a nɔ rɛspɛkt dis kɔntri, a nɔ rɛspɛkt di prɛsidɛnt. I rɔng. Dɛn dez ya a tɔk am na palimɛnt. A se wan ɔf di tin we dɔn ambɔg dis kɔntri, wi dɔn alaw ɛvribɔdi fɔ kɔs, kɔs big man ɛn big uman dɛn na dis kɔntri. I nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt. Dɛn fɔ rɛspɛkt instityushɔn. Dɛn fɔ rɛspɛkt lidaship. Prɛsidɛnt, if yu si mi na ya, na di rɛspɛkt fɔ yu as a person, but the institution as well. Yu na wi prɛsidɛnt. Di chif, ɛvribɔdi dɔn tɔk wetin yu tray fɔ du na ya. Ɛn mi dɔn tɔk am wans na divɛlɔpmɛnt, a de wok wit di gɔvmɛnt ɔf di de, constructive opposition. We tin nɔ rayt, a ɔlso ɔlwez dɔn tinap, pɔblik ɔ prayvet, se duya mek am dis we, i go bɛtɛ. So if yu si mi na ya, di jɛschɔ we yu mek na gesture of respect. Tɛnk yu fɔ da jɛschɔ. Yusɛf sho mi pipul dɛn se yu rɛspɛkt mi as a person, bɔt yu de sho dɛn nyu lidaship. Na dat dɛn pikin fɔ ɔndastand. Bikɔs sɔm wi perɛnt dɛn nɔ wan tɛl dɛn. If yu si prɛsidɛnt gi mi dis rɛspɛkt na pɔblik, we a nɔ de ɛkspɛkt, a tek am se na out of respect. As wi kin se na ya, a nɔ no aw dɛn de tɔk am na Temne ɔ Sherbro. Bɔt wi ɔlso se, wi se wetin? Mbala usu hunye. Mbala usu hunye. Mbala mase inde sunyi. Muna yi mase yukulu. Kena mbala usu hunye. Mbala usu hu. Wetin a se so, Excellency, a bin fɔ tɔk am na Sherbro, bɔt da prɔblɛm de, a dɔn fɔgɛt. Wi tradishɔn, di chif dɛn kin se, wi dɔn ol wɔd. Wi dɔn ol wɔd. Wi tɛnk yu fɔ di rɛspɛkt. A pas am to mi big brɔda we de biɛn. Wi nɔ bin de ɛkspɛkt dat. Wi dɔn kam na ya, yu dɔn gi wi rɛspɛkt. Wi op se wan de wisɛf go gi yu simila rɛspɛkt. Tide a dɔn ol wɔd. A tɛnk una fɔ di rɛspɛkt. A nɔ bin de ɛkspɛkt am. Wi go dans wi tradishɔnal dans we na wi dadi in an. Dɛn de ɛni say a ledɔm na lɛk nashɔnal antɛm. If a yɛri am fɔ ɔna mi dadi, a fɔ dans di dans. Bɔt wi pipul dɛn wɛlkɔm yu, sa. Wi tɛnk yu fɔ da jɛschɔ. Wi tɛnk yu fɔ di rɛspɛkt. Wi dɔn ol wɔd. Sali ala Muhammad. Oke, so dis na di sityueshɔn aw i bin tan lɛk alia dis ia na Kitchum insay Kambia Distrikt, usay akchuali wi bin si usay di kiateka bin go ɛn mit wit Kandeh Kolleh Yumkella, ɛn dɛn tɔk bɔt difrɛn difrɛn tin dɛn. So wi de luk naw fɔwad fɔ si, oke, na di rɛspɛkt we wi bin de tɔk bɔt, na in akchuali dɔn de kam so, ɔ wetin? Bikɔs a lɔt ɔf pipul dɛn gɛt di we aw dɛn de luk at dɛn yon tin dɛn. A lɔt ɔf pipul gɛt aw dɛn de luk at dɛn yon tin dɛn. A lɔt pipul gɛt di we aw dɛn dɔn se, oke, i nɔ bin sɔpoz fɔ bi lɛk aw i dɔn tan so. Bɔt, yu no, pɔlitishan dɛn gɛt di we aw dɛn de luk at dɛn yon tin. Yɛ. So dis na di sityueshɔn ɛn dis na di we, ɛn naw pipul dɛn dɔn de go bak ɛn se, Kandeh Yumkella de faynali go ɛn diklia. I nɔ mek am yet o, wi nɔ yɛri na in yon mɔt yet o, bɔt sɔntɛm de insay wi yon kɔntri, if yu si flay, nyusbɔk, ku, na fɔ luk de nɔmɔ naw. Sɔntin mɔs de kam ɔp na di grɔn. If yu si flay, nyusbɔk, ku. So wi de luk se, oke, na pɔlitishan, na mɔtalman, i gɛt rayt fɔ jɔyn usay i want fɔ jɔyn, i gɛt rayt nɔ fɔ jɔyn. Bɔt egen, ɔda pipul dɛn de kwɛstyɔn the credibility of this particular individual if i tek a disishɔn lɛk dis fɔ akchuali go ova to a say we plɛnti pipul fil se dɛn dɔn ɛmbaras am de bɛtɛ bɛtɛ wan. Dɛn ivin trowe pis pan in mama. Dɛn drɛb am de. Na di rizin dis we mek i go ɛn fɔm in yon pɔlitikal pati, we na di National Grand Coalition Party. Wɛl, dat na aw yu luk am, ɛn na dat we yu want fɔ lɛ i tan lɛk. Bɔt stil, ɔda pipul gɛt ways and means aw dɛn de luk at difrɛn difrɛn tin dɛn. So tide wi want fɔ aks yu dis simpul kwɛstyɔn: wetin yu tink? Yu tink se Kandeh Kolleh Yumkella mek di rayt disishɔn fɔ go ova to di NGC, fɔ go ova to di SLPP, if at ɔl i go gɛt fɔ du da wan de? Dis na di kwɛstyɔn we wi go lɛk fɔ aks una. Lɛ wi jɔs lisin egen kwik wan, the start of this particular thing and the end. Usay Maada Bio mek a rikwɛst ɛn usay Kandeh ansa. Lɛ wi jɔs gɛt am kwik wan. Mɔni we a dɔn put pantap fɔ kɔl wi brɔda bak. Wi nid am bak om. Na dat mek a kam ya tide. Tru di paramawnt chief. Dɛn wi de go naw to di ɛnd ɛn yɛri wetin Kandeh Yumkella ansa. Wi tradishɔn, di chif dɛn kin se, wi dɔn ol wɔd. Wi dɔn ol wɔd. Wi tɛnk yu fɔ di rɛspɛkt. A pas am to mi big brɔda we de biɛn. Wi nɔ bin ɛkspɛkt dat. Wi dɔn kam na ya, yu dɔn gi wi rɛspɛkt. Wi op se wan de wisɛf go gi yu simila rɛspɛkt. Tide a dɔn ol wɔd. A tɛnk una fɔ di rɛspɛkt. A nɔ bin ɛkspɛkt am. Wi go dans wi tradishɔnal dans we na wi dadi in an. Dat de ɛni say a ledɔm na lɛk nashɔnal antɛm. If a yɛri am fɔ ɔna mi dadi, a fɔ dans di dans. Bɔt wi pipul dɛn wɛlkɔm yu, sa. Wi tɛnk yu fɔ dat jɛschɔ. Wi tɛnk yu fɔ di rɛspɛkt. Wi dɔn ol wɔd. Sali ala Muhammad. A lot of pipul bin gɛt kwɛstyɔn bɔt way Kandeh Yumkella fɔ ol wɔd rayt na pɔblik. A lot of pipul bin de se, wɛl, dis ol wɔd, in other words, in sikrit, i dɔn ansa se, yɛs, a dɔn gri. A lot of pipul se, nɔ, i min se, fɔ di rɛspɛkt, dis na wi kiateka, fɔ di rɛspɛkt, i nɔ jɔs gɛt fɔ kɔmɔt pɔblikli ɛn se, a nɔ gri. Wɛl, wi stil de wet fɔ di faynal batul, bɔt wetin yu tink? Yu tink se di rumɔ we wi de yɛri go gɛt fɔ bi tru ɛn Kandeh Yumkella at di ɛnd go gɛt fɔ lɛf NGC fɔ go to SLPP, lɛk aw Sam Sumana lɛf C4C fɔ go bak to di APC? So wetin yu go tink bɔt dis? Yu tink se credibility stil de wit wi pɔlitishan dɛn? Ɔ na di sem sup nɔmɔ? Yu no, a lot of pipul dɛn, sɔntɛm di pipul dɛn kin kam ɛn se di onli ɔpshɔn we wi gɛt rayt naw fɔ libret di kɔntri na Kandeh Yumkella. Dɛn a bin ɔlwez dɔn de aks, a bin ɔlwez dɔn de se ɛni pɔlitishan we bin dɔn atɛmpt fɔ go na wan ɔf dɛn big pɔlitikal pati ya, ɔ ɛni pɔlitishan we bin dɔn bilɔng to dɛn big pɔlitikal pati ya, na ɔlwez pat ɔf da pati de. Dat na bin mi yon filɔsɔfi ɛn a stil go wit da wan de. Bikɔs plɛnti tɛm de kam, pipul dɛn de se, wi nid fɔ ban dɛn tu pɔlitikal pati ya. Lɛ wi ban APC, lɛ wi ban SLPP. Bɔt a de aks a kwɛstyɔn naw, ɛn we a bin ɔlwez dɔn de aks, if yu ban di tu pɔlitikal pati dɛn, what about di pɔlitishan dɛn? If ivin yu ban di pɔlitishan dɛn rayt naw, what about dɛn pikin dɛn we bin dɔn bi pat ɔf dɛn SLPP ɛn APC, we di blɔd de rɔn insay dɛn? Wetin fɔ du wit dɛn? Dɛn na stil di sem. Wɛda yu gri ɔ nɔt, na stil di sem. So in other words, in disguise, yu go gɛt di SLPP, yu go gɛt di APC, we stil de go ɔn fɔ ɛgzist, we go stil de kɔntinyu fɔ ɛgzist. So the problem with Sierra Leone is not about the APC, it's not about SLPP. Na di individyual, di pɔlitishan dɛn, di credibility ɔf wi pɔlitishan dɛn. But, nɔ gɛt mi rɔng, wi nɔ drɔ kɔnkluyushɔn yet. Wi stil de wet fɔ lɛ Kandeh Yumkella kɔmɔt pɔblikli ɛn tɛl wi se, yɛs, a dɔn faynali diklia fɔ di SLPP ɛn a nɔ lɔnga bi pat ɔf di APC. Lɛk, fɔ ɛgzampul, di women's leader of the NGC, we na bin di fɔma chialedi fɔ di SLPP, we i kam ova to di NGC, ɛn dɛn i fɛn ɔt se i nɔ ebul fɔ mach ɔp wit di we aw NGC de link nia kɔp. I kɔmɔt bak, i se, "Nɔ, a nɔ go de pat ɔf dis biznɛs ɛn a de go bak usay a bilɔng." So yu si wetin we de tɔk, ilɛk ɛni wan ɔf dɛn pɔlitishan dɛn kɔmɔt na dɛn pati. Lɛk fɔ ɛgzampul, Mohamed Bangura, wi si aw i go rɔn, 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 rɔn rawnd. I go PMDC, i go, i fɔm in yon UDM, ɛn i kam bak na di APC bikɔs na de in rut de. Lɛ wi kɔmɔt de. Kamarainba, ɔf kɔs, na APC i bin want fɔ kam bikɔs dɛn nɔ gi am chans, na in mek i go ɛn fɔm in yon pati. So dis na di tin. SLPP, Kandeh Yumkella, na de i bin de. Na jɔs bikɔs ɔf dɛn nɔ ebul fɔ mit ɔp am flag bearer, udat fɔ bi flag bearer, udat nɔ fɔ bi flag bearer, na in mek i lɛf ɛn i go fɔm in yon pati. Sam Sumana, ɔf kɔs, na APC i bin de. I kɔmɔt de go fɔm C4C. C4C champiɔn Kono. Naw i dɔn kam bak. Dis na di tin. It's not about the party, but the politician. Aw credible wi pɔlitishan dɛn bi, na di kwɛstyɔn da wan de we wi ɔl fɔ de tink ɔf ɛn fɛn ansa fɔ rayt rayt naw. Dis na di program Wi Yard on YouTube and on Facebook. Nɔ fɔgɛt o, wi gɛt wi chalenj ɔf 100,000 subscribers we wi kin kɔl famili mɛmba fɔ mit ɔp Disɛmba, we na dis chanɛl in bade go bi Disɛmba. Mi yon bade go bi Disɛmba, ɛn dɛn Bai Braye in yon go bi on January. So dis na di sityueshɔn. Naw wi gɛt 55,089. Wi want 100,000. So if yu nyu to dis chanɛl, 90% ɔf wetin wi de tɔk bɔt gɛt fɔ du wit di government of the day, ɛn 10% gɛt fɔ du wit ɛni ɔda biznɛs. Pliz, if yu nɔ sɔbskrayb yet, hit fɔ di subscribe button. Wi go on the line and take the very first caller for the day. Welcome to the show, please. Ɛlo, mi brɔda. Aw una de du? Wi de tray fɔ du fayn. Aw yusɛf, sa? Tɛl Gɔd tɛnki. Ɔlman, wi tɛl una tɛnki fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn. Una dɔn tray, Gɔd blɛs una. Di ɛfɔt we una, di ɛdyukeshɔn we una de tray fɔ pas to pipul dɛn, na dat wi go ɔndastand. Gɔd, di tɔpik fɔ ya tide abawt Yumkella. Yu no, wi Sierra Leoneans, wi nid lan. Yu no, if yu luk di istri ɔf Salon frɔm 60 ia bak to det, di sem kabal, luk di chif dɛn, di sem pipul dɛn we pwɛl Salon, dɛn de bɔn dɛn pikin dɛn, dɛn grum dɛn, na di sem pipul dɛn bak, na dɛn de gɔvan wi, na in mek so dis kɔntri nɔ go ɛva go bifo. Yumkella dɛn nɔto sent. Dɛn dɔn de na di sistɛm. Dɛn pipul dɛn we bɔn dɛn, dɛn kɔrɔpt, dɛn de na SLPP. Nɔto a nyus, yu de gɛt mi? Bikɔs pipul dɛn nɔ ɔndastand Yumkella dɛn, dɛn fil se na nyu pɔlitishan dɛn. If yu chɛk di NPRC, bikɔs mi a wɛl ɔndastand, bikɔs tide a dɔn na mi 46 years of age. Frɔm di wa, a no ɛvri singul bit. Ivin Prince Adi, na bin APC. Prince Adi so de tɔk. If yu luk di Siaka Stevens rijim, majɔriti, 95% ɔf dɛn na Southerners dɛn, nɔto Northerners dɛn. Di wan dɛn we bin de fɛt Siaka Stevens, na dɛn gay dɛn we dɛn bɔn na Matotoka, nɔto Mɛnde man sɛf. So if yu go bak, yu dɔn luk am, this is about power, nɔto abawt fɔ kam ɛp di pipul dɛn. Yu no, Salon, di prɔblɛm ɔf wi, i sad. Di Salon man, i nɔ want tru. Na lay, na in mek wi kɔntri de kɔlaps so, lay. Ivin di Bio, Bio nɔto a God sent. Ɔlman no in atityud, in past. Bikɔs di yɔŋ jɛnɛreshɔn, dɛn nɔ ɛdyuket dɛn fɔ dɛn pipul ya, so na in mek dɛn de dans. So natin nɔ gɛt fɔ chenj o. Yumkella, bikɔs if yu luk in trak rɛkɔd, usay i dɔn wok, as mi we a de ovasi, a de tɛl ɛnibɔdi, if yu ol Sobe, yu nɔ nid minista sɛf na Salon. A de ɔlwez tɔk am, pipul we dɔn fel ovasis, na dɛn de go fɛt fɔ minista. Chɛk dɛn nɔmɔ. Chɛk di kabal dɛn ɔl we de go rul Salon. Ivin di Samuel Tima gays dɛn. Na ya dɛn kam, dɛn gɛt dɛn mastas dɛn, dɛn go Salon, dɛn brainwash dɛn, natin dɛn nɔ du. If yu luk di istri ɔf di Margai, di tu Margais dɛn, sho wan infrastrɔkchɔ we dɛn put na Mɛnde layn. Ɔrayt. Ivin dɛn pikin dɛn bak. Thank you very much, my brother. So, oke, tek kia, ya? Ɔrayt, thank you. Yu no, dis mek a kin mɛmba ɔlwez di ishu ɔf Charles Margai, ɔf aw insɛf bigin fɔ du tin dɛn. Yu no, na jɔs lɛk dis. Lɛf SLPP, fɔm in yon pati, ɛn dɛn sɔpɔt ɔpozishɔn, and then at the end of the day, in karia dɔn. Ɛniwe, lɛ wi go bak on the line. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, Yaj. How are you, bro? Praise God. How are you sef, sa? Thank God o. Mi brɔda, dis program we yu put ɔn so, mi, wetin na mi tek? A wan si mek Yumkella insɛf sɛf we go go diklia se na SLPP i de jɔyn. Bikɔs dis, lɛk aw wi de tɔk am nɔmɔ, na spɛkyuleshɔn. Ɛn ɛnibɔdi we de tɔk am se, di man dɔn ansa, di man dɔn diklia. Mi, a nɔ biliv ɔntil insɛf sɛf vɔys am awt. Bikɔs mi, wit mi yon biliv, a strɔngli biliv se da man nɔ go du dat. Wit wetin apin wit am. Do na in rut pati dan de, bɔt a nɔ biliv se da man go du am ɔntil a si am i diklia se na dis platfɔm i ple am fɔ wi, wi biliv se da man de diklia. So lɛ wi wet, lɛ wi si aw i de du am. Bɔt if yu pɔsin se dis man go du am bikɔs na ol wɔd, i kin ol wɔd, i dinay bak se, a ol wɔd, yu no so. So lɛk, lɛ wi nɔ asum sɔntin lɛk dat fɔ se da man dɔn diklia. Nɔ. Mi, a nɔ go biliv ɔntil yu ple am bak, wi ɔl we de ya na dis famili. Yɛs. Wi si am. So na dat misɛf de luk fɔwad to. That's why a se misɛf de wet fɔ yɛri frɔm am, frɔm insɛf sɛf mɔt se a dɔn go to SLPP. Wi de wet fɔ da wan de. Bikɔs wi si wetin ɛn wetin i dɔn go tru. Wi si aw pipul ɔf, especially di diaspora dɛn, aw dɛn bin dɔn put dɛn trɔst ɔn Kandeh Yumkella. So wisɛf de luk fɔwad to dat. Yɛs, mi brɔda. Lɛk misɛf sɛf, na a man we a rɛspɛkt. Na a man we a si charisma fɔ am fɔ bi a lida. Ɛn i gɛt ɔl wetin it takes. Yu no, i gɛt ɔl wetin i tek. Fɔ mi, a so disappointed we tins de apin we i nɔ ɛva, ɛva, ɛva pul stetmɛnt. Na in mek we ivin People's Power yɛstade de tɔk bɔt Sam Sumana, a sɔpoz fɔ yɛri am, i de tɔk bɔt Kandeh Yumkella, bikɔs dis na di man dɛn we wi bin de fil se wi kɔntri fɔ bɛtɛ, we wi go rɔn fɔ go de. Yu no? So lɛ wi wet ɛn si wetin go apin. Na in, na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much. God bless you. Wi go on the line and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm di yad. Yes, please. Welcome to the show. Aw di go de go? Tank Gɔd, tɛnki. Wetin na mi yon kɔntribyushɔn, mi brɔda? Jɔs lɛk se, lɛk we dɛn de se, kerosene rɔba na di sɛnt na in dɔn lɛf. So Kandeh Yumkella na kerosene rɔba, na di sɛnt na in dɔn lɛf. So if yu go SLPP, nɔ nid nɔ de fɔ lɛ pipul dɛn dawt. Na pɔlitishan dɛn we nɔ kam fɔ kam mek bɛtɛ tin na dis kɔntri. Bɔt bikɔs if yu kam fɔ kam mek bɛtɛ tin, if yu gɛt ɛni gud plan fɔ di sitizin ɔf Sierra Leone, yu si di kayn tin we dis gɔvmɛnt de du, dɛn wetin yu fɔ du? If dɛn kɔl yusɛf, se nɔ, bi nyutral, sidɔm na yu kɔna. Lidaship na Gɔd de gi, nɔto we yu yagba, nɔto we yu wetin. Sɔm man sidɔm kwayɛt, we Gɔd se yu na in lida, i de kam fɔwɔd. Na lɔv i de put na pipul dɛn at, dɛn dɛn apɔynt yu as a lida. So if di man du am, na in lɛk it, bɔt wi no se nɔmɔ, na vɔyd. Na felyɔ go to felyɔ. So na so, na felyɔ jɔyn, ɛnibɔdi we jɔyn SLPP na felyɔ. So na felyɔ go insay felyɔ. So wi nɔ wɔri egen o, bɔt wi de wet fɔ dɛn, wi na wi de na di grɔn. Wi na wi de, ɛn na wi no aw wi de sɔfa, na wi no wetin wi de go tru. So lɛ dɛn kɔntinyu nɔmɔ. Wi dɔn disayd wi maynd nɔ lɔng lɔng tɛm. Na di de nɔmɔ wi de wet fɔ, ya. Tek kia, mi brɔda. Lɛ ɔda pɔsin kam insay. Thank you very much. Thank you. God bless you. Yu no, dis patikyula tɔk we dis pɔsin tɔk so, a gɛt a view on da wan de. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? O man, a de kɔl frɔm wi yad o, man. Ɔlrayt. Sabi, a nɔ bin ɛva no fɔ se pɔlitiks we mi gɛt January transfa. Wetin dat de min? O man, yu no se wi ol wɔd nɔmɔ, bikɔs wi nɔ gɛt fɔ se natin. Rayt naw, dɛn de on dialogue on the contract. Bɔt nɔmɔ, dis gay, if i go yanda nɔmɔ, man, na dis Bembo kin de tɔk se Salon nɔ gɛt lida yet. Yu ɔndastand? Ɔl dɛn pipul ya, di fɔs kɔla, wetin i tɔk, i jɔs mak sɔm pɔynt dɛn. Yu ɔndastand? Nɔmɔ Salon pipul dɛn, di onli tin nɔmɔ, dis rayt we dɛn pul frɔm di pipul dɛn, we pipul dɛn nɔ gɛt rayt fɔ se, ɛn nɔ gi di pipul dɛn rayt we pipul dɛn dizav fɔ gɛt na di kɔntri. Na in mek pipul dɛn te to naw nɔ no wetin dɛn want ɛn wetin, yu ɔndastand, gud fɔ dɛn. Bikɔs Salon man nɔ no wetin gud fɔ dɛn. Salon man nɔ no in rayt. Polisman go kam jɔs nɔmɔ, i tɔk ɛnitin, i falala. Yu ɔndastand? Salon man nɔ, no rayt nɔ de fɔ di pipul dɛn. Luk dɛn pɔlitishan dɛn. Luk aw dɛn de disgres dɛnsɛf. Yɛstade, a lisin una program, bɔt a nɔ go kɔl nɔmɔ. Luk da uman, wetin dɛn pɔlitishan dɛn, dɛn pipul dɛn, luk da gay we go nak in uman. Dɛn tin dɛn ɔl na, yu no, dɛn bɔku tin dɛn gɛt fɔ kɔmɔt ya. A de fred wan de lɛ Fatima nɔ kɔmɔt wan de nɔmɔ, i tɔk se i bin de tɛl Maada Bio insɛf step back. Nɔ, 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 i bin dɔn bigin tɔk am. I bin dɔn bigin tɔk am. I bin dɔn bigin tɔk am. A de fred nɔmɔ wan de nɔmɔ bak afta dis, bikɔs Maada Bio, a swɛ to mi Gɔd, we di pipul dɛn se dɛn nɔ want, go ɔp, kam dɔŋ, natin. Dis ilɛkshɔn ya, lɛk aw pipul dɛn kin de tɔk, if dis ilɛkshɔn pas, Maada Bio de ɔnda, a nɔ fɔ se Salon de ɛva chenj na dis layf, dis wɔl ɛn nɛks wɔl. If dis ilɛkshɔn pas, Maada Bio de ɔnda, a swɛ to mi Gɔd. All right. Thank you. I de kɔmɔt. Bay Gɔd yon pa, mi na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ se. Thank you very much, brother. Yeah. All right, we'll go on the line again and take another call. Okay, we missed that one. We missed that one. Di program na Wi Yard on YouTube and Facebook. A bin de tɔk bɔt di chalenj. Yeah, so if yu nɔ sɔbskrayb to wi chanɛl, please do so now. Welcome to the show, Mr. Kamara. Good morning. Yeah, this is Mr. Kamara. Aw di mɔnin, sa? Aw di wok? Di tin na jɔs a rumor. It is not yet official, yes, so wi nɔ go se mɔch. Bɔt wi nɔ go bi tu sɔprayz. Na risaykul pɔlitishan dɛn wi gɛt na Salon. I dɔn de ya. Yumkella nɔto pɔsin we krɛdibul. Na mek we sɔm kɔla dɛn de kɔl, lɛ wi tray Yumkella. Sɔntɛm pipul dɛn de ivin mek a slogan se nɔ Yumkella mi, dɛn nɔ lay pan mi, bikɔs na man we de lay, na a pathological liar. I se nɔ put mi pan Yumkella, dat nɔ put mi pan bɔku tɔk. Yu ɔndastand? Na man we gɛt bɔku tɔk. Yu no, si pipul dɛn so gɛt da inferiority complex bikɔs sɔmbɔdi dɔn de abrɔd, ɔ i dɔn wok na United Nations, i dɔn wok na UNDP, i gɛt diplomatik ɛkspiriɛns, ɛn dɛn kayn pipul dɛn de no. Jɔs lɛk we wan priviɔs spika bin de tɔk. Ɔl dɛn tin dɛn we de apin na Salon, dɛn ɔnfɔtunet ivɛnt dɛn we dɔn de apin ɔl dis biɛn tɛm. Where was he? I think at one time a dɔn mek mɛnshɔn ɔf dat bak bay previous program, pan una program dɛn. I nɔ tɔk natin. Yu no, yu fɔ kɔnsan as a leader, nɔt lɛk Miss Femi Claudius Cole, we de kam awt boldly and bravely de tɔk on behalf of Sierra Leoneans dɛn. Dɛn yu se yu want fɔ bi lida. So if i go bak, mi, a nɔ se fɔ na in yon paspɛktiv if i disayd fɔ go bak na in pati. Bɔt mi, ɛnisay we dɛn dɔn yumiliet mi, dɛn kɔs mi mama, bit mi mama, a nɔ de go de. If na dat de go mek a gɛt pawa, a nɔ gɛt da pawa de. At list fɔ yu yon rɛspɛkt. Ɛn yu dɔn kam, ɛn a gladi we una mek dɛn, una ple a playback ɔf ɔl wetin bin de tɔk, de kritisayz di gɔvmɛnt, aw tins bin de go ɔp, aw dis gɔvmɛnt, ɔl dis na ɛksplaneshɔn. Dɛn na da pati de bak bikɔs dɛn go sympathize wit yu, jɔs lɛk Sylvia Blyden. Dɛn dɔn yumiliet yu, tɛl mi se dɛn ivin put finga na yu prayvet, we yu bin de na CID. Dɛn we yu kɔmɔt bak, na da gɔvmɛnt de yu de alay yusɛf, de asosiet yusɛf wit. Pɔlitishan dɛn nɔ gɛt shem, yu no. Bɔt wi nɔ go tɔk mɔch. Wi wan wet lɛ wi si. Na da tɛm wi go ebul fɔ ɛksprɛs wisɛf mɔ ɛn mɔ. Thank you so much for giving me the platform. Thank you, brother. Thank you. God bless you. Lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd mek una achiv una aim and objectives. Amen, amen. Thank you. All right, di layn stil opin. Wi nɔ de te, wi nɔ kam fɔ te at ɔl. Di layn stil opin. Wi de tek fyu mɔ kɔl dɛn. And in the meantime, lɛ wi go bak to wi kampen. Di kampen na fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt, yu no, if yu wach dis sayd, the extreme of the screen, na dis sayd, the extreme of the screen, yu go si se wi de 55,091. Thank you very much to ɔl di wan dɛn we dɔn bato wi. Yɛ, bɔt wi stil gɛt vɛri lɔng we fɔ go. 45,000 mɔ famili mɛmba fɔ lɛ wi rich 100,000. Ɛn wi want dan de fɔ mit ɔp Disɛmba, bikɔs Disɛmba wi de sɛlibret 3 ia, yɛ? Ɛn dɛn Disɛmba, misɛf de sɛlibret mi batde, ɛn January, Bible de sɛlibret in batde. Ɔl ɔf dɛn sɛlibreshɔn ya, wi want fɔ lɛ i bi in a grand style. Mebi wi go gɛt fɔ invayt una to di grand pati. Wi nɔ no. Bɔt lɛ wi jɔs si wetin de apin. In the meantime, if yu nɔ sɔbskrayb yet, plis it fɔ wi di subscribe button rayt na dis say sidɔm so. Ɛn dɛn yu go ova to usay di figɔ de to the extreme, yu de si di notification bell, tɔn am ɔn. Let me go on the line and take another caller. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes. Alio, good afternoon. Good afternoon. From your side. How are you? Fayn, fayn. A de kɔl frɔm Frans. All right, please. Yu gɛt di platfɔm. Yu no, di ishu ɔf dɛn pɔlitishan dɛn ya, dis na fɔ jɔs gi sɛns to di wan dɛn we kin tɔk bɔt se na fɔ chenj dɛn tu pɔlitikal pati dɛn ya so. Jɔs lɛk aw yu kin analayz am ɛgzaktli. Nɔto di pati dɛn, nɔto di nem gɛt di prɔblɛm. Na di pipul dɛn, di pɔlitishan dɛn, na dɛn gɛt di prɔblɛm. Yu ɔndastand? And most of the time, di wan dɛn we kin ɛmfasayz se na dɛn tu pɔlitikal pati dɛn ya, dɛn nɔ kin wan tɔk di trut se SLPP gɛt prɔblɛm bikɔs na dɛn rayt naw, jɔs lɛk una 90%, una de tɔk agens di bad tin dɛn we di gɔvmɛnt de du. And most of the time, lɛk yu de analayz bɔt di gud tin dɛn we dɛn de du bak as well. Yu ɔndastand? So we pipul dɛn nɔ kin wan tɔk di trut fɔ tɛl di difrɛns bitwin dɛn tu pati dɛn, dɛn bigin de se na dɛn tu pɔlitikal pati dɛn, so dat dɛn nɔ go shift di blem to di wan we de du am currently. Yu ɔndastand? So mi, a nɔ gɛt dawt fɔ Kandeh Yumkella. A nɔ gɛt dawt fɔ am. The only thing is that in go wan na SLPP nɔ gɛt natin fɔ du wit ɛni ɔda pɔlitikal pati. Di pɔsin we bin dɔn pwɛl di third force fɔ dis kɔntri ya so, na James Jonah. If dat during dat 1996, i nɔ alaw, bikɔs dat 1996, SLPP, APC nɔ bin win da ilɛkshɔn de. Na wan ɔf dɛn pati dɛn, either Sorbeh ɔ dat PDP. UNPP. UNPP. If na dɛn wan, dɛn tu, Kaifa Smart. If dɛn tu pati dɛn, di wan ɔf dɛn we bin win da ilɛkshɔn de, na dɛn dɛn bin gi, lɛk dɛn tɛm de ya, wi fɔ dɔn gɛt a third force. Bɔt James Jonah bin dɔn pwɛl da tin, na in mek mi ɔlwez a de se, lɛk, Gɔd go pɔnish am. Bɔt wet, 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 wet. Apat frɔm dan de, a tink se di third pati dɛnsɛf sɛf, na dɛn, dɛn nɔ de mek yus ɔf dɛn blɛsin. Lɛ wi tek ɛgzampul. Wi si usay PDP, fɔ ɛgzampul, we bin vɛri strɔng. Yɛ, na dɛn bi di kingmaker fɔ SLPP in da ilɛkshɔn de, rayt? Dɛn go ova. Most ɔf dɛm frɔm dɛn lida te dɛn ɔl go bak go bi wetin. I nɔ bad fɔ wok, bɔt menten yu pati. Bɔt wi pɔlitishan dɛm very greedy. Most of the time we dɛn de go ova, bikɔs ɔf di bɛnifit, dɛn nɔ de ritɔn bak na dɛn pati. Lɛ wi kam bak to di ishu ɔf Ernest Bai Koroma ɛn Charles Margai. Wi si usay Charles Margai ɛn di PMDC bin very strong as the third force. We Ernest Bai Koroma win, dɛn bigin de go bay wan wan, wan wan, wan wan. Wetin apin? Alaki na in kam insay, rayt? Naw wi kam insay to di ishu ɔf Maada Bio, wan ɔf di strɔng pipul dɛn we bin de gɛt, in as much as dɛn bin strɔng, dis Kamarainba in pati. Kamarainba in pati dɛn se, oke, yu as di uman sɔpɔt SLPP, mi de sɔpɔt dis, ɛn afta dat dɛn nɔ kam bak. Bikɔs ɔf pawa, yu nɔ si we ivin Kamarainba in yon running mate sɛl Kamarainba? So di third force dɛn nɔ sabi ple dɛn blɛsin. So a tink se prɔblɛm de wit di third force. Yu si dat dɛn gɛt swɛ ɔ wetin? A nɔ ivin no. Wɛl, akchuali, lɛk aw yu de tɔk am, nɔto, lɛk na ɔsla dɛn, dɛn jɔs want pozishɔn dɛn nɔmɔ, di third force dɛn. Yu ɔndastand? Most ɔf dɛn nɔ de peshɛnt. Dɛn jɔs want fɔ bi lida dɛn na di pati dɛn. Dɛn we dɛn nɔ kwalifay fɔ bi lida dɛn, we dɛn dɔn buli dɛn, so, oke, misɛf de kɔmɔt, a de go fɔm mi yon pati. At the end of the day, na dɛn yon sɔntɛm di running mate dɛn ɔ di pipul dɛn de sɛn pipul dɛn agens dɛn. It's like na sɛn dɛn de sɛn spay dɛn agens dɛn. Dɛn we dɛn fel naw, na dɛn pipul dɛn de bigin fishin. So dɛnsɛf, sɔm dɛn nɔ de gɛt prayd. Dɛn de go ova. Yu si, lɛk Charles Margai. Charles Margai na pɔsin we a gɛt rɛspɛkt fɔ. Na man we i gɛt in wan mat. The only thing is that jɔs lɛk we da brɔda man we mek dɛn ɔdio dɛn, Adebayor, wetin i kin tɔk. It's like na wetin in forefathers dɛn bin dɔn du, na in dat las we de, na in de fala am. Bɔt na pɔsin we a si se mi na di bɛst pɔsin we a dɔn sidɔm de se i fɔ dɔn rul Sierra Leone ɛn i fɔ dɔn yunifay Sierra Leone as well. Ɛn if dɛn bin gi am dat tɛm, if dɛn bin gi am during that 1997 election, was it, no, 2007 election, bikɔs da tɛm a bin de na Sierra Leone. If dɛn bin gi am fɔ lɛ i ed di SLPP, i fɔ bin tɔf fɔ APC. I fɔ bin tɔf, i fɔ bin rili, rili tɔf fɔ Ernest Koroma. I nɔ fɔ si, bikɔs na in brok di SLPP. We dɛn dinay am da chans de, we insɛf mek wan mat go fɔm in yon pati. Di wan dɛn we dɛn sɛn pan am, dɛn ɔda pipul we dɛn sɛn pan am, we na Southeastern ɛn dɛn, na dɛn sem wan na dɛn mɔ kɛr am. Yu ɔndastand? Ɔrayt. So na dis na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much. God bless you for this platform. Yɛ, bikɔs if nɔto pɔsin lɛk yu, dɛn nɔ fɔ de yɛri wi vɔys dɛn na dis neshɔn ya so, wɛl, wisɛf gi wi yon kɔntribyushɔn. Dɛn nɔ wan lɛ wi tɔk at ɔl. God bless you all, brɔda. Yɛ. Wi kɔntinyu fɔ bi lɛk dis. Thank you very much. Wi go to anɔda kɔl ɛn tek dis wi ɔda brɔda. Welcome to the show, brother. Hello? Yɛs, plis. Yu de layv. Wɛlkɔm. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Hello, Riyad. Yes, hello, please. Riyad. Yu de gɛt mi? Yɛs, a de gɛt yu. Ɔrayt, a de gɛt yu naw, loud and clear. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, brɔda? Yɛs, mi nem nɔ mata ɛn mi usay a de kɔl frɔm nɔ mata. Ɔrayt, no wahala, brɔda. No wahala. Good afternoon. Good afternoon, Shingbe Pierre, ɛn gud aftanun to fambul dɛn na di yad. Yu no, dis we una de diskɔs so bɔt Kandeh Yumkella going over, yu no, na a sad sityueshɔn if i gɛt fɔ bi tru, yu no, because there are people out there we gɛt ay ɛstim fɔ Kandeh Yumkella. Mi na wan pɔsin lɛk dat, yu no, we da ilɛkshɔn, di past ilɛkshɔn, na Yumkella na a fɔ bin vot fɔ, bɔt unfortunately, a nɔ bin de de igen. Oke. Yu no. Naw, dis na a klia tin to di yɔŋ pipul ɔf Sierra Leone, di yut, we na di fyuchɔ lida dɛn. Dɛn gɛt fɔ stɔdi di patan ɔf pɔlitiks, aw pɔlitishan dɛn de menten dɛn integriti. Bikɔs integriti na sɔntin we yu nɔ de bay. Na an yu de an am. So if wi de si dis continuous switching over, we nɔ de ɛp Salone, di yut ɔf tide gɛt fɔ, bikɔs na dɛn gɛt di pawa. Dɛn gɛt fɔ ɔganayz dɛnsɛf fɔ lɛ at least wi gɛt a tru gɔvmɛnt we de wok in di intrɛst ɔf Sierra Leoneans. Oke. Wi na go wi de go so, bikɔs wi dɔn pas 40, mɛmba na ed i de ed fɔ di grev. Exactly. Yu no? So na dɛn gɛt di kɔntri. Wi go tɔk, wi go wet sɛf. Lɛ dɛn stɔdi di patan ɔf pɔlitiks so dɛn go ebul mek di rayt disishɔn. Dis nɔto tin, bikɔs wi dɔn si na consistent repeat, SLPP, APC. Wi nid a third force we at least go chalenj dɛn tu pati ya, we go mek dɛn go no se yɛs, Salon, di pipul dɛn, dɛn dɔn aware. Okay. Thank you very much, my brother. Thank you very much for having me. God bless you. All right, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah. Afternoon or good morning, whatsoever usay yu de. Aw yu de du, brɔda? Thank God, bra. A de fala una program each and every day. Mi na concerned citizen Sierra Leone. God bless you, brother. Jɔs lɛk wetin una de tray fɔ tɔk so. Okay, reduce the volume of your set we yu de wach wi frɔm smɔl bit nɔmɔ, ya? Oke. Kandeh Yumkella, lɛk wetin wi de tɔk nɔmɔ. Yumkella na man we most of wi di Sierra Leoneans dɛn trade, wi bin rɛspɛkt so bad. Yu no, if Kandeh Yumkella wetin sɛf, i jɔs fil lɛk da pɔsin we nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ in pipul, we na betrayer fɔ in pipul, bikɔs if dɛn dɔn bit yu, dɛn dɔn kɔs yu sɔm say, dɛn dɔn we sɛf yu, a min, dɛn dɔn bit yu mama, yu mama we sɛf. Dɛn da pati de kam bak ɛn kam kɔl yu, se i wan lɛ yu jɔyn am. A nɔ si se yu gɛt sɛns. Yu no, dɛn yu stil de go, yu no, ivin do, yɛ, i nɔ gi 100% wetin sɛf it, bɔt lɛk siriɔsli, Yumkella, if i jɔyn da pati de, yu no, a nɔ no aw fɔ ivin ret am sɛf, yu no. Lɛk wi di Sierra Leoneans dɛn, bra, wi de stren, wi de sɔfa, ɛn dat nɔ lay. Lɛk mi so, if Maada Bio sidɔm fɔ di sɛkɔn tam, bra, a de kɔmɔt Salon, bay Gɔd in pawa. Trɔst mi, a de kɔmɔt Salon, a de rɔn go Salon, kɔmɔt na Salon, dɛn go ɔda say, bra. Di kɔntri de tɔf nɔmɔ each and every day. Di kɔntri de tɔf each and every day. Dɛn di pipul dɛn nɔ gɛt sɛns. Pipul dɛn nɔ rili gɛt sɛns. Ɛniwe, wi ad. At least na mi kɔntribyushɔn nɔmɔ. Thank you very much, my brother. God bless you. Yes, sir. All right, the line's still open. You can call and add your voice inside the program. Dis na di program Wi Yad on YouTube and on Facebook. A stil gɛt di chalenj. If yu wach ova dis say, yu go si 55091, 55,091. Please, wi want yu fɔ bi amongst the first 100,000 family members. In other words, family members, wi kɔl am subscribers, as YouTube se, we wi se family members. So wi want fɔ rich dis 100,000 by December, ɛn wi want fɔ de amongst di tɔp chanɛl dɛn we dɛn de kɔnsida na Africa ɛn ɔda pat na di wɔl. So ɛp wi fɔ rich da patikyula tagɛt de bay Disɛmba. Aw yu go du dis? Nɔmba wan, if yu nɔ sɔbskrayb yet to di chanɛl, please do so now. Wach usay di fon de na dis patikyula say. Usay mi ɛn Bai Bureh de so, wi foto, rayt ɔnda da say de, yu de si di sɔbskrayb bɔtin. Prɛs di sɔbskrayb bɔtin, i de tɔn to fed kɔlɔ. We i fed frɔm rɛd to fed, dɛn yu go kam ova dis ɔda say, usay di fon de so, yu go si di notifikeshɔn bɛl. Prɛs am ɛn i de gi yu list. Press the word all. I dɔn dɔn. That's all you can do. And please, yu we dɔn ɔlrɛdi du dat, nɔ du dat igen. Ɔl wetin yu nid fɔ du, kɔpi di link, share am wit sɔmbɔdi, ɛksplen gi am way yu chuz dis patikyula chanɛl as yu chanɛl. So wi go ebul fɔ gro ɛn rich to da nɔmba de bay Disɛmba, we na Wi Yad in batde, we na mi yon batde, ɛn we na di batde ɔf Bai Bureh as wɛl. So in the meantime, lɛ wi go bak ɛn wach dis vidio whilst wi de wet fɔ fyu mɔ kɔl dɛn fɔ kam insay. Fɔ kɔl wi brɔda bak. Wi nid am bak om. Na dat mek a kam awt tide tru di palamɛnt ya. One country, one people. Wɛl, fambul dɛn bay Yumkella we bin dɔn day, i dɔn kam bak to layf. Bikɔs una de du pis naw, bɔt di mejɔ pis we dɔn apin tide, na fɔ si di tu blɔd brɔdas on the same stage. But more so, the first gentleman of this nation. I dɔn kam tide wit ɔl di tɔk dɛn we dɛn de tɔk. I nɔ lisin to dat. I sho statesmanship and leadership. I swear, na frɔm Gɔd. Na Gɔd. Di sayn we, padɔn, if I go ɛksplen. Na tru. Na dis yu dɔn. Di ɔl I mean, wetin apin na Gɔd wan se lɛ i go bak insay in dɛn. Ambassador. Thank you, Chief. Wan tin we a bin lɛf biɛn, we a se mi at ful, na fɔ tɛl Gɔd tɛnki ɛn di prɛsidɛnt tɛnki. Mi dadi usay go dɔn tide, a tink i go dɔn se usay go dɔn fɔ mek mi si tide di prɛsidɛnt ɔf dis ripɔblik. I briŋ di prɛsidɛnsi kam insay Samu, insay kichin. Ɔrayt, so wi ol ɔn de ɛn go ɔn di layn ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, yeah. Yes, please. How are you? Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please? Yeah. Yu layn rili de brek. A nɔ no di pozishɔn we yu de. Nɔ, i nɔ klia at ɔl. Hello. Yes. Please chenj yu pozishɔn ɛn kɔl bak. Yeah, abeg. Rayt, wi tek anɔda kɔl. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, Yad. Yes, please speak a bit louder. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Aw yu de du? Hello. A de du fayn. Yu no, oke. A de kɔl frɔm Yad. Yu no, wan tin, yu no, a nɔ no if na Sɔnde a bin tɛl una, a kɔl, a tɛl una se di South East, we yu nɔ rɛjista, dɛn no se yɛs, bɔku pikin dɛn nɔ go fɔ vot. Maybe dɛn ɔl we dɛn rɛjista, bikɔs di we dɛn go fɔ mɔni, so dɛn go fɔ tagɛt na di Northwest. Yu ɔndastand? Na dɛn gɛt fɔ tagɛt. Wɛl, na wan ɔf di tin dɛn de. Yumkella, da wan in di feyliɔ dɛn, lɛk wan priviɔs kɔla tɔk, yu ɔndastand? Dɛn gay dɛn de, dis dɔn de sho se yɛs, dɛn nɔ lɛk di kɔntri, dɛn ɔl na drɛg man dɛn. Dɛn kam drɛg fɔ dɛn ol ej. Ɔlso se dɛn tink ɛni bɛtɛ tin fɔ da kɔntri de. Yu ɔndastand? Bikɔs na pɔsin we tek ɔl di bad bad lɔ dɛn we apin tide, if Sierra Leone dɛn de sɔfa lɛk tin so, na wan ɔf di man dɛn kɔz, bikɔs na dɛn pas di bad bad lɔ dɛn na di palimɛnt. Na di pipul dɛn we nɔ stand fɔ di pipul dɛn, dɛn dɔn de mek ɔl fes. Yu si di BNT since, ɔl wetin de apin so, yu si dɛn de tɔk? Nɔ, dɛn nɔ de tɔk. Dis dɔn, dis, ɛn i dɔn no se yɛs, di Gambia, di we di sistɛm na di kɔntri naw, di sityueshɔn na di kɔntri, yu no se i nɔ de ivin gɛt 1% na Gambia. So wetin i gɛt fɔ du naw? I gɛt fɔ go usay i gɛt fɔ go kɔntinyu in pɔlitikal ajɛnda. So wetin i gɛt fɔ du? I gɛt fɔ link ɔp. Dis mi, a nɔ de dawt. Mi, a bin sɔpɔt am in di pas ilɛkshɔn. A rili sɔpɔt am, a gi ɔl mi sɔpɔt to am. Bɔt, yu no, a rili disapɔynt bikɔs di we a bin de tink se i fɔ stand fɔ di pipul fɔ da kɔntri. Bɔt, yu no, i totali disapɔynt ɛvribɔdi. A de tɛl yu, if yu luk ɔl di NGC ɛn blɔgas dɛn we bin de tɔk bifo, wach na soshal midia, if yu de yɛri dɛn egen. DJ Million, ɛvritin we bin de opoz. Luk dɛn, if yu de yɛri dɛn. Ɛn naw, ɛn a wan no se di SLPP, i dɔn rili split. In kes, jɔs wach wetin de go ɔn rayt naw. Yu si Maada Bio we in entourage we de go. Bifo yu go si ɔl di minista dɛn go de fala am, dɛn go de wit am, dɛn go de togɛda, we tins stat bifo. Bɔt luk naw aw di sɛt ɔf pipul dɛn we de fala am. Yu go no se yɛs, there is a things. Ɛn most ɔf di palimɛnterians ɛn di minista we dɛn de so, if Maada Bio win, most ɔf dɛn nɔ go fɔ gɛt dɛn, nɔ go fɔ tek sidɔm egen. Most ɔf dɛn, bikɔs there is a big division na dɛn pati. Yu ɔndastand? So i nɔ rili izi. Ɛn Salon, a de beg mi pipul dɛn, duya, we de vot, una de vot, una vot wisely. Una luk di pipul dɛn we kam sɔri fɔ una. Bɔt dɛn, bɔt But di set of politicians dɛn we dɛn de rayt naw, ivin APC, Chericoco, ɛn pipul dɛn ɔl, dɛn ɔl na di sem tin. Mi brɔda, yu ɔndastand? A nɔ tɔk se pas biɛn di sin. Man, tinap fɔ yu, tɔk fɔ yu pipul dɛn, stand fɔ yu pipul dɛn. Ivin we yu de biɛn di sin, stand fɔ yu pipul dɛn. Lɛ pipul dɛn no se yu de tɔk fɔ dɛn. Tide a lisin wan audio of Evangelist Samson, lɛ mek in blessed soul rest in peace. We uman de kray, se dɛn fɛt fɔ in bɔdi. A man, tears fall mi eyes, yu ɔndastand? Bɔt una stand fɔ una pipul, una stand fɔ una, una gɛt di pawa, ɛvritin, pipul dɛn rɛdi fɔ sɔpɔt yu. Una stand fɔ dɛn. Lɛ wetin sɛf de. Bɔt luk, wetin de apin na di kɔntri? Ɛvribɔdi jɔs, wetin ɛvribɔdi de fɛt fɔ na jɔs pawa, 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 pawa. Na in nɔmɔ, nɔbɔdi nɔ kɔnsɛntret ɔn di sitizin na di kɔntri. Nɔbɔdi nɔ kia bɔt di pipul, di sɔfrin ɔf di masis dɛn na da kɔntri. Onli tin we dɛn kia bɔt, na wetin de kam na mi pɔkit. Lausala, ulusa, wetin de kam na mi pɔkit. Period. Na dat nɔmɔ dɛn de kɔnsida bɔt. Luk nɔmɔ naw, luk wetin de apin. Pipul dɛn de sɔfa. A man, di prɛshɔ we pipul dɛn de gɛt rayt naw, we de gɛt smɔl smɔl tin, di prɛshɔ we dɛn de gɛt. Yu si pipul we yu nɔ de ɛkspɛkt se go beg yu, man, dɛn de beg yu. Sɔm man rayt naw nɔ gɛt mɔni fɔ put in pikin na skul. Bikɔs if yu dɔn go de, dɛn se gɔvmɛnt se to pe fɔ yu. Bɔt wetin di yunifɔm, wetin di shus, wetin di bag? Kam ɔn. A man, di pipul dɛn salari, sɔm ivin salari, ivin di bag ɔf rayz, i gɛt mɔ mɔni pas yu salari. Thank you very much, my brother. Thank you very much, my brother. God bless you. All right, we go on the line. Welcome to the show. Please, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello. Yes, please. Hello. Sheriff, good afternoon. Good afternoon. How yu du? Fɔ mi, wetin mi de kɔnsida se Yumkella, i nɔ go diklia fɔ Maada openly wan so. Wetin i go du instead, i go diklia fɔ am rɔnɔf tɛm, na in i go diklia fɔ Maada. So in dat kes de naw, wetin Maada wan du, i wan du ɛni kayn we fɔ tray fɔ rog dis ilɛkshɔn. We i rog dis ilɛkshɔn, dɛn diklia se i win. Wetin go apin? Yumkella wit di ɔda nɔnsɛns pɔlitikal pipul dɛn we dɔn fiks insay APC, dɛn go gi sɔpɔt to Maada, se, wɛl, if di Electoral Commission dɔn kɔl ilɛkshɔn, so wi dɔn sɔpɔt Maada. Stret ɔp, i dɔn tɛl di international community se, Igbo, if dɛn dɔn diklia mi di wina, dɛn ɔpozishɔn dɛn sɔpɔt mi, way a nɔ fɔ bi di prɛsidɛnt? So lɛk ɔl na dat gem de, na dat jɔstifikeshɔn de fɔ di de we dɛn go kɔl ilɛkshɔn, na dɛn dɛn se ɔpozishɔn dɛn sɔpɔt am. So fɔ mi, a biliv se na wan ɔf di ki tin dɛn na de. Ɛn egen, Maada go wan se, wɛl, if di international community nɔ sɔpɔt mi, lɛk di European Union nɔ sɔpɔt mi, Hello? Bikɔs i nɔ go fɔ aksɛpt di rizɔlt. Hello? Yeah, go ahead. Bikɔs di European Union nɔ go fɔ sɔpɔt di rizɔlt bikɔs dɛn no se di pipul dɛn maynd dɔn med ɔp fɔ chenj Maada. So irrespective wetin Maada go dɔn du fɔ klem insɛf as lida ɛn di sɔpɔt ɔf di pipul dɛn de, definitely dɛn go sankshɔn am. Di European Union go sankshɔn. So wetin dɛn go disayd fɔ du? Dɛn dɛn go mek se, wɛl, yu no wetin, lɛ wi du coup. Lɛ i go tɔk, Maada go tɔk wit military personnel dɛn we go mek i du coup lɛk wetin apin na Guinea. We i go, i nɔ mayn nɔmɔ, i bak go na exile na wan ɔf di Lebanon kɔntri, di Arab kɔntri, go tek rɛfyuj de. So in dat kes, di APC nɔ go kam na pawa, i nɔ mayn nɔmɔ, te military rul. Ɛn a mɛmba wan tɛm we Fatima tɔk se fyu military personnel dɛn, lɛ dɛn go du trenin, prɔpa 1 ia trenin. Ɛn a de fred lɛ nɔ bi se na wan ɔf dɛn military dɛn dɛn gɛt fɔ yuz, bɔt we ilɛkshɔn wan kam nia jɔs naw, dɛn du military chenj. Dɔn dɛn stɔdi dɛn de. We sins dɛn diklia Maada as. So fɔ mi, a biliv se na dɛn kayn coup dɛn biznɛs dɛn de sɔmaw dɛn wan du. Thank you very much. All right, so a de tek fayv mɔ kɔl. Fayv mɔ kɔl. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, yɛs, yɛs. Finally, a gɛt yu. Sengbe Pierre. Yes, sir. God bless you, sir. A de kɔl frɔm London, brɔda. Yes, sir. A Fio, Kofi. Sorry, a nɔ gɛt yu. Fio, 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 Fio. Fio, how are you, sir? A de drɔp sɔntin fɔ yu jɔs naw, yɛ, yɛ. Okay, no problem. Bɔt dis tɔpik we yu de tɔk bɔt rayt naw, Sam, ustɛm wi Sierra Leonean dɛn, ustɛm wi de gɛt sɛns? Dis tɛm wi de gɛt sɛns. Dɛn tu pati ya, lɛk aw mi man tɔk am nɔmɔ, di kɔla we kɔl bifo, i tɛl yu plen. I se dɛn man ya, Prince Adin, i bin de na APC. Dɛn man ya dɔn de chenj, chenj dɛn pati ya, dɛn de chenj. APC de chenj, i kam SLPP, SLPP chenj, i go ɔnda. Usɛf wi di Sierra Leonean dɛn de gɛt sɛns se, bo, wi dɔn taya wit dis. We dis dɛn kam, na di sem tin dɛn de du nɔmɔ. Dan de bak kam, dɛn du di sem tin, dɛn pɔynt finga pan wan anɔda, dɛn kil inosɛnt pipul dɛn fɔ natin. Usɛf wi go gɛt sɛns se, lisin, dɛn tu pati ya, wi nɔ want dɛn nɔn. A de drɔp di sɔng fɔ yu. Mi dɔn go na studio, a dɔn rikɔd wan ol sɔng fɔ tɛl pipul dɛn dis, wi Sierra Leone pipul dɛn. Usɛf wi stat? 1961. 1961. Frɔm we wetman dɛn lɛf wi, Sa Musa dɛn lɛf wi, na de wi de te tide. We dis kam, in yon pipul dɛn grap, dɛn fɛt di ɔda pipul dɛn. We dan de kam, in yon pipul dɛn grap, dɛn fɛt di ɔda pipul dɛn. Di inosɛnt pipul dɛn gɛt kɔt bitwin. Come on, man. Come on. How long we gonna do this? Wi de du dis te di wɔl dɔn? Yu de yɛri mi? Yɛ, wi gɛt yu, wi gɛt yu. E bo, Sam, na di fɔs tɛm dis a de kɔl yu, yu no. A dɔn de wach di program all along, man. A dɔn sɔbskrayb to di program. A de wit di program. Bɔt di onli tin we a de yɛri, we de mek a de gɛt angri. Yɛ? Wi de go rawnd in circles, man. A no. Salon de go rawnd in circles. Dis tu pipul dɛn na di sem pipul dɛn. Yu onli nid fɔ pul di rɛd, yu wɛr di grin. Yu dɔn bilɔng de. Yu pul di grin, yu wɛr di rɛd. Yu dɔn bilɔng de. Fri transfa. Wi sidɔm. Yɛ? Na rial fri transfa. Aw abawt wi sidɔm? Wi sidɔm. A de kam sɛn yu sɔng o. A de kam sɛn am. In fakt, a de link am na di pej. Yu go yɛri am. Aw abawt wi sidɔm to wisɛf? Wi tink nɔmɔ to wisɛf se, bo, lisin. Wi na wan pipul, wi na wan kɔntri, wi na wan neshɔn. Way wi ɔlwez de fɛt wan anɔda? Way? Way na di onli ɔpshɔn dis we de? Why? Oke. Have Sierra Leoneans asked themselves? Sit down and ask themselves. Se, lisin. Yes, we get you. We've been trying. We've been trying these two parties forever. If nɔto APC, na SLPP. If nɔto SLPP, na APC. How about we make a change? A nɔ gɛt no pati we a de sɔpɔt. How about even if it come to the worst, we try the ladies, the women? Just find some woman and just say, "Listen, go and sit in the parliament there and make something right for your people." Gold, diamond, ore, bauxite, timber, everything gone. Just the two parties. Thank you very much, my brother. I'm gonna drop this thing for you. A de lɛf faya, yɛ? No wahala. Thank you very much. A de lɛf faya. God bless you. All right. Bye-bye. All right, a de tek tri mɔ kɔl. Tri mɔ kɔl. If a gɛt di tri mɔ kɔl in the next minute, oke, oke. If nɔt, a tink a de drɔp dɔŋ di kɔtin. A bin jɔs want lɛ wi kin converse. Lɛ wi jɔs si aw bɛst dis tin kin apin. Ɛn aks yusɛf a kwɛstyɔn. Wi rili de on the right track or what? Lɛ wi gɛt dis kɔl. A op se i dɔn kam naw fɔ rial. Welcome to the show. Yu de gɛt wi? Hello. Yu de gɛt mi naw? Yɛ, a de gɛt yu naw, a de gɛt yu naw, yɛ. All right, go ahead, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, dis na Lucien, a de kɔl frɔm Sierra Leone. Go ahead, please, Lucien. A tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ dis program ya so, yu no, una de gi wi aydia dɛn. Ɛn lɛk mi, wetin mi want fɔ tɔk ɔn nɔmɔ, Sierra Leoneans dɛn, wi gɛt to rise up. Yu no, it's high time wi gɛt to rise up. Lɛ wi nɔ de lɛf ɔnda blankɛt. If wi alaw pɔlitishan dɛn fɔ de rayd wi ɔlwez, we are going nowhere. Lɛ pipul dɛn no se di fate of that country na wi di yut dɛn an i de. Lɛ wi lɛf fɔ de mek dɛn pɔlitishan so de rayd wi. Yu no, bikɔs tins lɛk dis, wi pɔlitishan na da kɔntri, dɛn nɔ reliable. Yu no, dɛn nɔ reliable. That's what they call respect. Dɛn dɔn pul am frɔm dɛnsɛf. Nɔ, nɔ, nɔ tin. So if wi de go ɛn fɛt fɔ these two people ya so, it's like we are fighting for ourselves for no reason. We yu tɔk dis, dɛn put am into politics. But definitely wit pɔlitishan dɛn, dɛn nɔ rɛdi fɔ mek da kɔntri. They are all there for a selfish gain. Yu no, mi, A surely biliv se dis patikyula man ya so, i gɛt fɔ jɔyn SLPP. Jɔs imajin frɔm di de we Maada Bio go tɛl am se fɔ lɛ i kam jɔyn, we i se i ol wɔd. Frɔm da de, wi nɔ gɛt a stetmɛnt frɔm dis man, dis patikyula individyual. Dis patikyula man we wi no se i de tɔk tide. Naw, frɔm da de, wi nɔ ɛva gɛt a wɔd frɔm am. I nɔ ɛva de na di opozishɔn, so i nɔ ɛva tɔk ɛnitin. Bɔt we i kam de mek a stetmɛnt, i nɔ wan de tɔk ɛnitin bɔt di bad tin dɛn we de go ɔn. Yu no, so mi, a gɛt da bilif in dis. Salon man na Salon man, atityud na atityud. Mi, a biliv se nɔ, i gɛt fɔ jɔyn di SLPP. So do we wi de tray fɔ tɔk bɔt pɔlitiks, wi de tray fɔ advays na soshal midia, wi nɔ wan lɛ pipul dɛn go de kam at pipul dɛn, bikɔs na di bɛtɛnɛs ɔf di kɔntri. Dis pɔlitishan dɛn nɔ lɛk wi. Dɛn ɔl de wok fɔ dɛnsɛf ɛn fɔ fid dɛnsɛf ɛn dɛn pipul dɛn. Na wi fɔ lɛk wisɛf. Na wi fɔ go ɛn rɛjista ɛn vot fɔ fil se fɔ gɛt a chenj. Nɔ vot bikɔs ɔf pati. Nɔ vot bikɔs ɔf mi na Southerners, mi na Easterners, ɔ mi na Northerners, ɔ mi na Westerners. It's wrong. It's like wi de fɛn ɔt wi kɔntri nɔ de go no say. We wi vot fɔ lɛ wi si a chenj, a chenj. Sɔmbɔdi fil se dis go kam mek di kɔntri. Bɔt a tɛl yu, Maada Bio, i dɔn distrɔy dis kɔntri. Fɔ 4 ia lɛk dis, na onli 1 ia naw, ɔl di salari we i se i de gɛt mek na usay Ernest Koroma Bio? Wetin na di nyu tin we i dɔn mek? Wi nɔ si no differences. Wi nɔ si no changes. Ɔl na di sem. Luk at aw pipul de liv na da kɔntri. I nɔ izi. Ɔrayt. Yu no, luk at foodstuff. Luk at the exchange rate. So plis, na dis man mi fil se a gɛt fɔ tɔk. Thank you very much. Ɔrayt, a de tek tu mɔ kɔl. Welcome to the show, please. Your name and where you call from? Yɛs. Ya, aw yu de du, pa? Praise God, aw yusɛf? First and foremost, first, a wan tɛl yu tɛnki, tɛl una tɛnki. Dɛn misɛf go ɛp fɔ tɛl pipul dɛn mek dɛn sɔbskrayb. We dɔn sɔbskrayb, lɛ dɛn shia na ɔl WhatsApp forums dɛn. Lɛ pipul ebul shia, dɛn gɛt di link. So Disɛmba, wisɛf go ebul sɛlibret wi batde na di yad. Thank you very much. Yeah. Secondly, wetin a wan se, dɛn pɔlitikal pati dɛn ya, dɛn wan dɛn ya we de rul wi so. A nɔ de lay to yu. I rili, rili sad. If I can recall, a tink wi ɛn Singapore, witin dɛn tɛm dɛn na wɔl tek indipɛndɛns. Naw, if yu wach, Singapore dɔn gro pas wisɛf. Yu no, i rili, rili shemful fɔ lɛk we wan kɔla bin kɔl jɔs naw, i se pɔlitiks sɛf gɛt transfa, windo transfa. Yu no, i rili, rili shemful fɔ lɛ wi si wi lida dɛn. Lɛk Kandeh Yumkella, a nɔ de lay to yu, Sembe P, mi dɔta we a bɔn, a nem am afta Kandeh Yumkella. I'm telling you, KKY. A nem am afta am. I rili, rili sad. Da man wit da kayn exposure, in a sense, da man wit da kayn no we dɛn no am. Kandeh Yumkella, na in go na palimɛnt so. I nɔ ebul du ɛnitin we pipul dɛn go se, "A, i bɛtɛ we Kandeh Yumkella go na palimɛnt." I'm telling you, Sembe P. Na Kandeh Yumkella de tɛl wi se lɛ dɛn nɔ yuz in an fɔ go pul banga na faya. Usay na di faya? Bɔt na Kandeh Yumkella trade, na in bin de tɛl wi, dɛn go na Ghana. "We will resist. We will not take this." If the president, yu no, yu de si we i de yankativate, yu no, we i de gesticulate usay di tin ap. Sembe P. Yu de si we i de tawa, i de pul klos. So fɔ tɛl wi se dɛn gay dɛn ya, ɔl wetin dɛn bin de mek na fɔ lɛ Maada Bio kam na pawa. Dɛn kriet NGC. Naw i de ɛdin fɔ krɔs kapɛt fɔ go bak SLPP. Where are we heading as a nation? Dɛn de ful wi ɛvri blɛsɛd de. A de tɛl yu dis, yu de tɔk bak se wan kɔla bin tɔk dis tɔk. SLPP, dɛn de go bak sɛkɔn tam. A de substantiate am ɔl. Maada Bio, ɔl di tin dɛn we i want na palimɛnt, i gɛt dɛn ɔl. Mi na APC man. Wi mɛmba ɔf palimɛnt dɛn so wikɛd to wi di pipul dɛn. Tan lɛk na bad wi du dɛn, we wi go vot fɔ dɛn. Sembe P, na us chalenj, us bil we dɛn dɔn stɔp na palimɛnt de? Sembe P, lɛ a tek yu maynd bak shortly. Dis rɛjistreshɔn we de go ɔn. Yɛs, wi de gɛt yu, plis. Hello? Yɛs. Yeah, yeah, lɛ a tek yu maynd bak shortly. Dis rɛjistreshɔn we de go ɔn so, da NCR nɔmba. Na una program na de a wach am. Na palimɛnt. We dɛn pul am, nɔ fɔ put am dɛnsɛf. Naw dɛn put am. Mɛmba ɔf palimɛnt dɛn se aw dɛn nɔ stɔp di rɛjistreshɔn. Se nɔ, wi dɔn diskɔs it, se dɛn nɔ put am de. Aw mɛni tin dɛn we Maada Bio want na palimɛnt we i dɔn sɔksid, we i dɔn gɛt? Wi fɔ nɔ tɔk di trut, pas wi tɔk lay. Yu si, Chericoco dɛn ɔl dɔn disapɔynt wi. Na so so flamboyant tɔk dɛn de tɔk to wi. Dɛn nɔ ebul ol gɔvmɛnt accountable. Yu si, wi de pre to Allah, lɛ Allah gi wi gud lida. Bɔt dɛn man, dɛn dɔn fɔk ɔp da kɔntri. Bɔt a nɔ de lay to yu, Sembe P, yu go tɔk am bak. Maada Bio de go wit ɔl wetin i want. I go fɔ in sɛkɔn tam. Na bɔf i de lɛf. Di sem Salon man we de tɔk so na Salon se i de bay rɛs naw 500,000. Na dɛn sem bak de pan dans fɔ Maada Bio so. Na dɛn sem wan de pan tɔk fɔ am so na Tar Base. I'm telling you, bro, dollar is close to 1,800,000 now. Of course, i se wi taya wit di pipul are tired of suffering. Dɛn taya wit bag of rice 200,000. Bɔt dis sem Salon man, dɛn nɔ de chenj. Na usɛf fɔ chenj. I swear to God, na wi fɔs fɔs fɔ chenj we de go vot. If wi chenj, di kɔntri dɔn chenj. Singapore, na dɛn chenj. Ɔlrayt. Yu pɔynt dɛn very, very correct. Thank you very much. SMP, bifo a go, a wan lɛ yu wach mi pej. A sɛn mɛsej to yu we yu jɔs rid. A wan lɛ wi tɔk personally. Yeah. Oke, yu sɛn am na WhatsApp? Na yu, dis yu pej, so dis yu nɔmba. Na dat a sɛn am. Yu wach di mɛsej. Let's see. Hold on, let's see something. Wow, mɛsej, we yu si mɛsej kam insay, dɔn go rayt dɔŋ. Sɛn fɔ mi hi kwik. Jɔs sɛn hi fɔ mi kwik. Oke. Yɛs. Oke, so a go lɛf am na di skrin ɛn wach am leta, yeah? Thank you very much. You're welcome, sir. Ɔlrayt. Oke, so a tink se if wi gɛt wan, oke, if wi nɔ gɛt, dɛn a de wrap up di program naw. A want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. If te a de wrap up dis program, wan kam, a de tek am. If nɔt, a muv. A want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ una jɔyn wi insay di program tide fɔ lɛ wi tɔk bɔt dis patikyula kwɛstyɔn we wi jɔs kam aks. Wi nɔ tu shɔ yet. And thank you very much to the latest family members insay wi yad. Yɛs, rayt so wi gɛt 93 subscribers frɔm YouTube yon say, 93 family members frɔm wi yon say. Thank you guys, thank you very much. Wi appreciate una tɛm wit wi. Bɔt pliz, if yu de jɔyn wi insay di program as wɛl, nɔ fɔgɛt di likes insay di program, ɛn nɔ fɔgɛt di share, ɛn nɔ fɔgɛt di stars, di super stickers, super chats, ɔl ɔf dis tin na tin we de as wɛl sɔpɔt wi fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt zeal, lɛ wi ebul fɔ gɛt tin dɛn in ples fɔ lɛ wi du tin dɛn fɔ una. If yu kin si naw, di kamɛra very, very unique, eh? Na mɔni na in kil am, bra. If yu si di kɔmpyuta, if a kɔl di mɔni we wi bay da kɔmpyuta de, brɔda, yu go sɔprayz. Yu go aks yusɛf di kwɛstyɔn, udat de sɔpɔt una? Udat de spɔnsɔ una? Na una. Una de sɔpɔt wi. Dɛn una smɔl smɔl tin dɛn ya we una de yuz fɔ bato wi, na in wi de ebul fɔ gɛt dɛn tin dɛn ya. Una super sticker, super chat, una stars, ɔl ɔf dɛn dɛn ya, na in wi de yuz. Wow! Very, very tough computer, eh? Dɛn kayn kɔmpyuta rayt naw, eh? Oh my God, a tink a de sked fɔ tɛl yu ɔmɔs tawzin wi bay dis kɔmpyuta. I mean, we a se tawzin, a nɔ de tɔk bɔt lion so, we a de tɔk bɔt tawzin, a de tɔk bɔt di foreign currencies. A de tɛl yu ɔmɔs wi bay dis wan, jɔs dis wan kɔmpyuta. Bifo wi tɔk bɔt dis wan, Sista admin, yu no ɛgzaktli wetin a de tɔk. Wi tɔk bɔt dis, tɔk bɔt di layt, tɔk bɔt di, sɔri, di kamɛra, wi tɔk bɔt di lighting system, wi tɔk bɔt, oh my God, it's just too expensive, eh? But anyway, wi tank una very, very much fɔ una sɔpɔt we una ɔlwez dɔn de gi. Na una sɔpɔt na in de mek wi de ebul fɔ ste ɛn du wetin wi de du so. So wan we fɔ lɛ wi nɔ se, a, wi de west wi mɔni fɔ bay dɛn tin dɛn. If yu si di mixer alone, very small mixer, but very expensive bikɔs na quality mixer. Very small mixer and expensive quality. Yeah, di wan we gɛt fɔ du wit di sawnd, yu no, ɛn ɔda tin dɛn. Very small but expensive, yeah. So wan we aw wi go tink se ɔl ɔf dɛn tin dɛn wi de du so nɔ chip ɛn wi nɔ de west wi tɛm, na fɔ lɛ yu ebul fɔ sɔpɔt wi bay Disɛmba, lɛ wi rich wi 100,000. Si, ɛnitin naw so very expensive. Ivin dis smɔl, aw dɛn kɔl am? Keyboard, eh? Dis smɔl keyboard, as yu kin si am so, very small keyboard. Bɔt bikɔs na wireless ɛn di kayn brand, di kayn mak we i gɛt, a nɔ go advatayz di mak ya bikɔs dɛn nɔ de pe mi fɔ advatayz am. Ɛn di kayn mak we i gɛt, very, very expensive, very expensive. Ɔl ɔf dɛn wan dɛn are very expensive. So wi want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ yu sɔpɔt we yu ɔlwez dɔn de gi to wi. Wi appreciate yu. Wɛl, a nɔ de ple ɛni ɔda tin. A want fɔ tɛl una tɛnki. Gɔd blɛs wi ɔl. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone. I'm looking forward again fɔ di nɛks yon say fɔ lɛ wi kam bak ɛn tɔk to una. Until we meet again, Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone. Mi na Semepie, the freedom fighter.